Okey, salam sejahtera semua. Saya mau buat satu video tutorial untuk memohon SLDN lah, okey? Untuk kefahaman. Jadi susah kalau kita mau bincang di dalam WhatsApp sebenarnya. Jadi saya buat sikit video, saya harapkan video ni pendek. Okey, tanpa buang masa, kita terus pergi dekat saya punya screen lah supaya senang kita mau cerita tentang bagaimana mau mohon SLDN. Okey. Macam yang saya bagi tahu dulu, perkara pertama yang kita perlu buat uh, sebelum kita apply SLDN adalah pergi induksi dulu. Selepas pergi induksi, barulah kita boleh mohon sebagai pusat latihan. Tapi first step selepas induksi adalah kita kena jadi apa dulu? Kena jadi PPB dulu. Sebelum ada PPB pengurus, maka semua benda tu tidak boleh jadi. Kenapa? Sebab dia perlu pengurus. Pengurus ini perlu diwujudkan dalam sistem, baru dia ada boleh wujudkan borang permohonan. So apakah itu PBB? PBB itu nama dia pengurus pusat bertauliah SLDN lah. So apa yang diperlukan untuk memohon PPB ni? Pertama sekali adalah kad pengenalan. Okey, kalau mau cari slide ni ada dekat siasgovernment.com, and then pergi dekat PPKSPP. Nanti boleh cari dia punya slide di sini, ringkasan panduan, okey, yang dikemas gini. Tekan baru dia datang sini. Okey, yang dekat sini dia ada 48 slide. Okey, kita singkatkan 4 file lah: kad pengenalan, kursus induksi SLDN, maksudnya sijil. Okey, bukti pengalaman kerja sama ada pakai surat sumpah ataupun surat daripada majikan. Yang keempat, nombor 7 ni surat lantikan. So apa yang kita perlu buat? Kita perlu buat satu Google Drive dulu. Kita buat satu Google Drive dan masukkan semua file ni di dalam Google Drive tu, baru kita buat permohonan. Okey, saya tunjuk terus macam mana tu, macam mana buat. Pergi dekat kamu punya Google. Okey, contohlah kan sekarang kita di sini, and then kita ada login kita punya Google, and then pergi Google Drive ni. Nampak ni ada Google Drive. Okey, ini Google Drive kita. Google Drive ni ada satu storage cloud computing, cloud storage di dalam Google. And then pergi dekat new folder ni, kita letaklah PPKSPP. Apa-apa alat pun, apa-apa pun yang penting kita faham. So ini untuk PPB. Okey, tekan create. Okey. Kenapa kita buat tu? Sebab kita mau menggunakan storage ini untuk kita buat permohonan nanti. Permohonan ini akan semakan dokumen akan merujuk kepada kita punya ni lah, kita punya drive ni. Okey, ini kita punya folder sudah siap. Okey, sekarang apa yang diperlukan tadi? Satu, kad pengenalan. Kad pengenalan masuklah dekat sini, kad pengenalan. Okey, sama ada file upload. Kita ada dua cara, file upload ataupun nanti masukkan secara drag and drop. Okey, satu IC. Okey, yang kedua adalah sijil induksi SLDN. Okey, mana mau dapat sijil induksi SLDN ni? So pergi dekat MySpike kamu, pergi dekat MySpike contoh. Okey, masuk saya dalam MySpike kamu, pergi dekat pengguna. Okey, setiap kita punya induksi dan kita punya SCAM semua masuk di dalam sistem MySpike. Jangan risau, yang penting IC tu. Tekan dekat profile ni, nampak ya? Tekan dekat profile. Pergi bawah sekali, di situ ada kita punya maklumat induksi. Kalau sudah attend mesti ada. Jangan risau, mesti ada kalau sudah pergi attend. Kalau belum ada, artinya belum upload. Mungkin kamu baru pergi minggu lalu dan belum upload. Pergi dekat ujung ni, ada sini sijil kursus. Okey, ini sijil kursus, download lah. Okey, kenapa mau sedangkan ada dalam sistem, buat saja. So itu dia punya prosedur. Okey, jangan, walaupun ada, masukkan saja. Konsep permohonan ni mudahkan tukang semak. Tukang semak mau mudah. Jadi kalau kita mau memudahkannya, jangan banyak tanya. Maksudnya kita pergilah walaupun boleh kan, supaya dia tidak perlu login, tidak perlu IC, untuk mudahkan dia buat semakan sebenarnya. Okey, kita pergi dekat file upload, kita pergi desktop tempat yang saya letakkan induksi tadi tu, and then ini sijil induksi yang tadi tu masuk dalam Google Drive kita. Nanti Google Drive tu akan di-upload lah. Okey, sudah ada satu. Okey, yang second dia adalah apa tadi dalam kita punya slide tadi? Second adalah IC sudah ada, kursus induksi ada, bukti pengalaman kerja bidang berkaitan. Bukti pengalaman kerja ni kita ada lampiran lah, kita sediakan template lampiran untuk mudahkan kita buat pengesahan bukti pengalaman kerja. Dan juga kamu kena letakkan di dalam kamu punya pengalaman kerja di dalam MySpike ni lah, contoh macam ni.
Pastikan 3 tahun dan ke atas. Okey, lepas tu kita mau sahkan pula apa yang kita declare ni betul. Jadi kita kena pakai file, kita perlu pakai template sama ada. Kalau kita ada majikan, kita pakai surat tempoh pelamar kerja dari majikan. Kalau kita adalah majikan, tiada majikan atas kita, pakai surat sumpah. Simple as that. Jangan lagi bingung-bingung. Okey? Pergi dekat, kita pinjam PPT punya template. So, pergi dekat PPT. Tapi jangan risau, nanti saya akan letak link di bawah. Nanti kamu klik saya link tu supaya dia terus direct pergi dekat ini PDF. Okey? Letak borang-borang tadi ada 1, 2, 3 dekat sini. Kalau pakai majikan, muat turunlah yang majikan punya. Contoh ni. Okey? Saya buka terus supaya senang. Ini ada majikan. Sini kita punya letterhead, apa kita punya bidang, berapa tahun saya besarkan, apa kad pengenalan berapa, nanti sign. Ni membuktikan pengalaman kerja kita 3 tahun tadi. Tapi kalau kita PPB ni, kebiasaan dia adalah bos. So dia tidak ada majikan atas dia. So dia pakai surat sumpah, senang. Jangan bingung-bingung. Okay? And then saya buka surat sumpah ni, saya zoom, and then ni surat sumpah, kita isi lah nama saya Muhammad AB, kad pengenalan, apa saya punya trading lesson kalau kita di Sabah, SSM, ROC, apa semua persatuan, alamat di mana, berapa tahun. Yang penting inilah mesti 3 tahun ke atas. Dia punya kelayakan minimum. And then pergi dekat persetujuan sumpah, pergi mahkamah, minta sign dan scan masuk dalam. Okey, kita anggap ini sudah siap. Okey, kita anggap ini sudah siap. Ada 2 dekat sini. Okey, next pula. Next tadi kita punya slide bagi tahu adalah surat lantikan. 3 file, ingat surat lantikan. Ini settle, so 1, 2, 3 tadi sudah settle. Sekarang surat lantikan. Surat lantikan ini adalah satu surat pengurus melantik kepada dia punya orang dan dia terima. Maksudnya dia bukan saja-saja dimasukkan, dia dilantik dan terima lantikan. Itu prosedur dari segi dia punya panduan dan undang-undang. Mana mau dapat surat tu kita ada sediakan template dia. Masuk, pergi dekat aset perkhidmatan ni. Okay, kita pergi depan lah, risau kamu bingung. Okey, contoh pergi depan lah, DSD, pergi sejak type saya Google DSD. Okey, pergi dekat Jabatan Pengurusan Kemahiran ni. Okey, dia lambat sikit, line tak berapa okey. Sabar, 1 2 3. Pergi dekat perkhidmatan, pergi dekat SLDN. Okey. Untuk mudahkan kamu cek dan kamu explore lah. Saya galakkan kamu explore lah website ni. Okey, tapi kalau mau cepat, dia semua borang-borang template ada sini, tekan muat turun saja. Okey, tapi sekarang kita fokus pada permohonan PPB saja. So boleh search Ctrl F, type lantikan untuk kita jam, senang sikit. So nama dekatnya dekat tab nombor 2, contoh surat pelantikan personal. So muat turun. Nanti saya letakkan link dia di dalam tu. So kita pergi dekat contoh surat lantikan. Pergi dekat kita mau ambil template surat lantikan tadi kan sebagai PPB. Tekan muat turun tadi, and then kita ambil lah tu surat. Kita ambil tu surat and then buka. Okey, ini template surat tu. Letakkan letterhead sini, rujukan ada, follow sejak. Tak payah lagi buat ayat, senang. Nama siapa, kalau macam kita ala PPB SLDN bukan kod, so stroke lah ni. Okey, apa kod bidang, kalau apa kod NOS dan kod bidang dan kod NOS taruh dekat situ, sign dekat sini. Yang memohon ni, yang bos dah ni. Bos melantik dia punya orang, dia punya majikan, dia punya pekerja. So tekan sini menolak. Bos lantik bos dah ni. Kalau PPB tu orang yang sama, sini nama dia, yang menerima pun nama dia lah. Nak buat macam mana lagi kan? And then tekan nama dia di sini, pengalaman kerja tadi. Pengalaman kerja sebab kita minimum 3 tahun. Okey. Jadi dia mesti ada pengalaman kerja lah, letaklah pengalaman kerja dekat sini. Okey, lepas tu sign. Selesai ya. Kalau tidak faham juga nanti WhatsApp. Okey, tekan save lah, tekan save semua. Okey, sekarang sudah ada 3 file. 3 file sudah tadi selesai. Masuk di dalam Google Drive. Mana Google Drive kita tadi? Ini kan Google Drive kita tadi. Masukkan 3 folder tu tadi, file upload. Saya letak dia dalam download tadi. Okey, lampiran borang akuan, lampiran 1, surat lantikan personal. Okey, ready. Jangan bingung Jangan bingung. Yang penting ingat kad pengenalan, kursus induksi perlu ada, surat lantikan, apa tu bukti pengalaman kerja, settle, masuk di dalam kita punya Google Drive tadi. Okey, sekarang sudah. Dia sudah masuk 3 file ni. Saya refresh. Nah, sudah ada 4 sijil induksi, surat sumpah ni pengalaman kerja, contoh surat pengalaman kerja ni majikan, surat lantikan dan satu lagi IC. Settle. Okey. Sekarang ni kita mau buat googling.
Okey, ini kita punya file, ingat ppkspp pb kan. Okey, kita ambil ni, right click, kita tekan get link. Ini penting banyak orang sangkut dekat sini, lambatkan proses dorang. Yang penting adalah jangan ubah restricted ni pergi anyone with link. Maksudnya kita share siapa-siapa yang dapat link ni. Tekan done. Okey, copy link tu Okey, lepas tu kita buat permohonan. Di mana mau buat permohonan? Saya pergi depan sekali supaya tidak bingung. Tekan my spike. Okey, sekarang pergi dekat pengguna. Kita memohon sebagai personal SPKM. So kita memohon sebagai personal persijilan Kemahiran Malaysia ni, sistem persijilan. Tekan personal SPKM. Ini akan kosong lah kalau kita baru nanti. Ini sudah ada kan. Tekan permohonan baru. Okey, settle. And then jenis permohonan personal baru. Apa jawatan yang kita mau apply? PPB. Apa kod kita belum ada kod pesawat bertalian, letak sejak K35 kali 0. Okey, apa kod NOS contohnya 01020. Dia akan cari. Okey, macam sistem komputer. Token jika ada, tidak. So sekarang tadi kita sudah letak tu file di dalam Google Drive tadi sini kan. Google Drive kan. So kita ambil link dia ni, pastikan anyone with link dapat tengok. Paste di sini, settle. Nanti pegawai yang cek tu dia akan tengok ni semua. File-file yang 4 tadi tu ada, 5 tadi tu. Tekan saya telah membaca dan bersetuju dengan kenyataan, tekan simpan, lepas tu hantar permohonan, dan nanti dia akan buat proses semakan dokumentasi, and then masuk mesyuarat JKT, baru kita akan diberi lantikan PPKSPP. Macam mana rupa dia? Nanti kita akan dapat ni lah. Contoh ni yang sudah lengkap PPKSPP. Ni personal SPKM akan dapat surat akuan begini. Bila ada surat akuan begini, perakuan, barulah wujud satu button SLDN dekat sini. Barulah ada tab-tab di sini yang kita boleh buat permohonan. Permohonan apa? Permohonan sebagai pusat bertauliah. Okey. So itu saja untuk hari ini. Harap membantu. Nanti next step kita buat lagi video untuk step-step seterusnya. Terima kasih semua ya.